Lah emosi lo mamak kan dia. Ah, tu. Cuman iko belum seberapa hal ini kan, dengan emosi yang akan muncul setelah mancaliak bil ko nah kan. Ko cerito nah kan. Ha, jadi bara den kanai ko, cek mamak kan. Ah, lah dimasuak-masuaknyo ka alatnyo, lah ditakan-takan bantuak-bantuak tu kan. Ah, mamak caliak wakatu tu haragonyo air mineral ko 25.000, duo tu lah kanai 50 nah kan tu. Bakso ko kironyo 60.000 samangkok nah kan. 60.000 saporsi, ndeh, Tuhan. Yo maha, yo, Mak. Kali duo mangkok 120. Ah, tu nasi ko cek lai. Nasi ko kini kanai pulo 50.000 nah kan. Andai, andai. Iko yo, Pak, ceknyo pas nyo sabuikan, air mineral ko duo 50 ah. Hah? 50 ah? Tu, garik-garik palo mamak kan, sambil raso-raso menjerit-jerit dompet mamak mandanganyo kan. Menjerit. 50 ah, cek kan. Ah, tu bakso ko duo porsi, saporsi 60, kanai Pak 120, duo. 60 saporsi. Iyo, Pak. Iyo, iyo, iyo. Ah, semakin menjerit dan menangis lah dompet mamak ko mandanga. Ah, iyo, iyo. Kemudian nasi dadar ko, nasi tadi, nasi ayam ko kanai lo Pak 50 ah, ceknyo kan. Ondeh. Yo, raso-raso ditapuak-tapuaknyo iko mamak ko dek dompet di dalam, saking emosinyo ka mamak ah. Ah, mamak kan emosi awal tadi tu, labiah emosi lah nyo kini lai. Ah, labiah emosi pulo dompet mamak ko kiro mandanga harago yang itu. Ah, bara mamak nak kanai dek nakan waktu tu tu. Ah, 50, bara? 50, 120 ah. Ah, iyo, iyo. 220 kanai sagitu dek nakan kan. Kanai lah mamak wakatu tu makan 220.000 dek nakan kan. Ondeh, iyolah. Baa ka baa, iko ndak buliah dikurangi lai ko, agak ciek-ciek. Cek, ndak buliah lai doh, Pak, ceknyo kan. Tadi Bapak pasan banyak-banyak, ceknyo kan. Ah, iyolah, iyolah, den bayia ajo lah, cek mamak kan. Ah, lah mamak apon kan. Iyo, mamak limik-limik bana makan, mamak berusaha, mamak menikmati makanan yang maha ko nah kan. Iyo, iyo, iyo. Ondeh. Tapi baa lah. Iyo agak paik rasonyo makan tu. Tapi kan awak lah tabali gitu. Tanang ati, tanang ati, macam tu. Akhirnyo lah. Astaga. Lain habis juo lah akhirnyo makanan 220 ribu sakali duduak tu nah kan. Ah, itulah carito mamak partamo makan di bandara tu.